ngambil. Ada, ada. Inggih, sadéréng pralingga pawayangan Betara Sakti Nawasanga pacang katur masinah, mungguing Orti Sekar lan sakancan sedaya. Genah raris busana, raris senjata, penawasangan. Di pecarangan Ida. Raris sané mangkin tedun pralingga pawayang Betara ngawit saking Ida sané gadang rin. Ngaga, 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 Anoman, putih. Nglantur sané marambut mangkin. Prabu. Ki Prabu sami. Kenalan jero. Ring di dalem tangan nggih, di dalem. Kenalan, wénten runtuhnya. Nggih, kenalan jero. Sampun, mangkin Ida Ratu Ngurah Ketut. Ida Ratu Ngurah Madé, raris Ida Betara Sakti. Mantun, Ida Ratu Ngurah Madé. Adalah rambut kita adalah ya. Adalah dumun, sampun dumun tangi. Ida Ratu kantun, Ida kantun pamargi. Alon, alon, alon. Kantun nyen Ida nyen runtuh. Sampun gumingan dumun, Ida kantun pamargi, kantun nyapuh puniki. Tapi jak boleh nggih. Wénten sinah bolong, boleh gambar, ampun tunas, ampun tunas.